Ntxawg Yaj, Ntxawg Yaj xwb xwb. Ok. Ib pliag mam khi rau me noob na. Ua plig na, los yaig xov paj. Hu tus ntxhais no plig thiab, tus ntxhais no me ntsis chim thiab ces hu plig rau kom luag thiab. Hais li luag ntxhi ntag. Yog tsis hais li ces dub txig xwb, hais li luag ntxhi. Quaj quaj thiab. Khi xov paj. Ua tsis tau li tsis na. No no xwb ces chaw xov paj ntawm ntug cub xwb ne peb na. Peb teb chaws Moos Cab no ces no sab plaws. Txhais xov paj no tso mam li pais thaij nyuj na, ua plig nyuj. Neej tsa coob kawg thiab. No kheej tua qaub noj, yuav tua qaub noj thiab. Ntxim qab tshaj plaws ne, cov kheej. Neeg coob dua nyaj qab pom li yog. Tab tom hluas nkauj tus tua nyuj ua plig na. Rog ntxim qab kawg. Xov paj no tau mam li los kwv tij neej tsa tej roob no mam tau yuav nplua los tso, tawb rau ntawd, phoj twg ho yuav hais tias nyob rau lawv hais tias lawv tuaj tom tau ib txhia mas lawv tuaj zaum tsis haus npias los lawv muab tos, tsis muaj npias haus lawv laj nyob thiab. Coob kawg na. Hnub no ua plig rau me nyuam na. Tsis tau tiav tab sis twb noj cov no ntej ne, cov no mas qab tshaj plaws cov no. Thaij taum tas no thiaj li. Ua hnub kuv hu rau koj na, kuv nqa yus tus qaib na. Kuv los ces tsuas me nyuam nyob ces tom loj loj mas yog kuv xim thiab. Muab coj pais ua tshav tuaj tej na, kuv nqa ib niag me tod pais.